Mateo 26, Kòmplòt pa mata Hesus. I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia tur e palabranan akí, el a bisa su disipelnan, Bo sa ku aki dos dia ta e fiesta di Pasku, i e Yu di hende lo wòrdu entregá pa wòrdu krusifiká. E ora ei e saserdotenan prinsipal i e ansianonan di e pueblo a reuní den palasio di e suma saserdote ku yama Kaifas. I huntu nan a traha kòmplòt pa nan skondí gara Hesus i mat'é. Ma nan tabata bisa, No durante di e fiesta, pa no bin un lantamentu den e pueblo. Hesus ta wòrdu ungí na Betania. Awor ora Hesus tabata na Betania, na kas di Simon e leproso, a bin un muhé serka dje ku un butishi di alabaster ku perfume di gran balor aden, i el a bash'é riba su kabes miéntras ku e tabata sintá na mesa. Ma ora ku e disipelnan a mira esaki, nan a keda indigná i a bisa, Pakiko e dispidimentu aki? Pasobra e perfume aki por a wòrdu bendé na preis haltu i e plaka duná na hende pober. Ma Hesus a ripará esaki i a bisa nan, Pakiko boso ta molostiá e muhé? Pasobra el a hasi un bon obra na mi. Pasobra e pobernan boso tin semper serka boso, ma ami boso no tin semper. Pasobra ora ku el a basha e perfume aki riba mi kurpa, el a hasié pa prepará mi pa deramentu. Di bèrdat mi ta bisa boso, unda ku e evangelio aki wòrdu prediká den henter mundu, loke ku e muhé aki a hasi tambe lo wòrdu kontá na su rekuerdo. Judas ta traishoná Hesus. E ora ei, un di e diesdosnan ku yama Judas Iskariot a bai serka e saserdotenan prinsipal i a puntra, Kiko boso ke duna mi si mi entreg'é na boso? I nan a dun'é 30 pida plata. I for di e ora ei e tabata buska un bon oportunidat pa entreg'é. Hesus ta instituí Santa Sena. Awor riba e promé dia di e fiesta di pan sin zürdeg, e disipelnan a bin serka Hesus bisando, Unda bo ke pa nos prepará pa bo pa kome e Pasku? I el a bisa, Bai den stat serka tal i tal hende i bis'é, E Maestro ta bisa, Mi tempu ta serka. Mi ta bai tene e Pasku na bo kas huntu ku mi disipelnan. I e disipelnan a hasi manera Hesus a manda nan, i nan a prepará e Pasku. Awor ora ku a bira nochi, e tabata sintá na mesa ku e diesdos disipelnan. I ora nan tabata kome, el a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso ku un di boso lo traishoná mi. I masha tristu mes kada un di nan a kuminsá puntr'é, No ta ami tòg, Señor? I el a kontestá i a bisa, Esun ku a hinka su man huntu ku mi den e kòmchi ta esun ku lo traishoná mi. E Yu di hende mester bai, manera ta pará skibí di dje, ma ai di e hòmber ei dor di ken e Yu di hende ta wòrdu traishoná! Lo tabata bon pa e hòmber ei si e no a nanse nunka. I Judas, kende a traishon'é, a kontestá i a bisa, No ta ami tòg, Rabi? I el a bis'é, Bo mes a bisa esei. I miéntras ku nan tabata kome, Hesus a kohe pan i despues di a bendishon'é, el a kibr'é i a duna su disipelnan, i a bisa, Tuma, kome, esaki ta mi kurpa. I despues ku el a kohe un kopa i a duna gradisimentu, El a duna nan esei, bisando, Boso tur bebe for di dje, pasobra esaki ta mi sanger di e aliansa, ku ta wòrdu dramá pa hopi pa pordon di piká. Ma mi ta bisa boso, for di awor akí lo mi no bebe mas di e fruta akí di e mata di wendrùif te na e dia ku mi beb'é di nobo ku boso den e Reino di mi Tata. I despues di a kanta un himno, nan a sali bai Seru di Oleifi. Tres bia Pedro lo ninga Hesus. E ora ei Hesus a bisa nan, Awe nochi boso tur lo trompeká pa mi motibu, pasobra ta pará skibí, Lo mi dal e wardadó mata, i e karnénan di e tou lo wòrdu plamá. Ma despues ku mi a wòrdu lantá, lo mi bai Galilea boso dilanti. Pedro a kontestá i a bis'é, Maske tur trompeká pa bo motibu, ami nunka lo no trompeká. Hesus a bis'é, Di bèrdat mi ta bisa bo ku awenochi mes, promé ku un gai kanta, lo bo ninga mi tres bia. Pedro a bis'é, Asta si mi tin ku muri huntu ku bo, lo mi no ninga bo. I tur e disipelnan a bisa mesun kos. Hesus den e hòfi di Getsémani. E ora ei Hesus a yega ku nan na un lugá ku yama Getsémani, i a bisa su disipelnan, Sinta akinan miéntras ku ami ta bai ayanan pa hasi orashon. I el a hiba Pedro i e dos yu hòmbernan di Zebedeo huntu kuné, i a kuminsá bira tristu i mashá angustiá. E ora ei el a bisa nan, Mi alma ta masha tristu mes, te na morto. Keda akinan i vigilá huntu ku mi. I el a bai un poko mas leu for di nan i a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a hasi orashon bisando, Mi Tata, si ta posibel, laga e kopa aki pasa bai for di mi. Sinembargo, no manera ami ke, ma manera abo ke. I el a bin serka e disipelnan i a haña nan ta drumi, i a bisa Pedro, Boso no por a keda vigilá ni un ora huntu ku mi? Keda vigilá i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karni ta débil. El a bolbe bai pa di dos bia i a hasi orashon bisando, Mi Tata, si e kopa aki no por pasa for di mi sin ku mi bebé, ku bo boluntat sosodé. I el a bolbe bin i a haña nan ta drumi, pasobra nan wowo tabata pisá. I el a bolbe kita laga nan i a bai hasi orashon pa di tres bia, bisando e mesun palabranan atrobe. E ora ei el a bin serka e disipelnan i a bisa nan, Ainda boso ta drumi i ta sosegá? Mira, e ora ta serka, i e Yu di hende lo wòrdu entregá den man di pekadó. Lanta, laga nos ban. Mira, esun ku ta traishoná mi ta serka di yega. Hesus ta wòrdu arestá. I miéntras ku e tabata papia ainda, ata Judas, un di e diesdosnan, a bin, i huntu kuné un multitut grandi ku spada i klòp, mandá dor di e saserdotenan prinsipal i e ansianonan di e pueblo. Awor esun ku tabata traishon'é a duna nan un siñal bisando, Esun ku mi duna un sunchi, esei t'e, gar'é. I mesora el a bai serka Hesus i a bisa, Saludo, Rabi! I el a dun'é un sunchi. I Hesus a bis'é, Amigu, hasi loke bo a bin pa hasi. E ora ei nan a bin i a tira man riba Hesus i a gar'é. I mira, un di esnan ku tabata huntu ku Hesus a ekstendé su man i a saka su spada, a dal e esklabu di e suma saserdote i a kap su orea kita afó. E ora ei Hesus a bis'é, Pone bo spada bèk na su lugá, pasobra tur esnan ku saka spada lo peresé pa medio di spada. Òf bo ta kere ku mi no por pidi mi Tata i mesora e lo pone mas ku diesdos legion di angel na mi disposishon? Kon anto e Skrituranan por wòrdu kumplí ku ta bisa ku ta asina mester sosodé? Na e momentu ei, Hesus a bisa e multitutnan, Boso a sali bin ku spada i klòp pa arestá mi komo si fuera ta ladron mi ta? Mi tabata sintá tur dia den tèmpel ta siña e hendenan, i boso no a gará mi. Ma tur esaki a tuma lugá pa Skrituranan di e profetanan por keda kumplí. E ora ei tur e disipelnan a bandon'é i a hui bai. Hesus dilanti di Kaifas. I esnan ku a gara Hesus a hib'é serka suma saserdote Kaifas, kaminda e eskribanan i ansianonan a reuní. Ma Pedro tambe tabata sigui na un distansia te na e plenchi di e suma saserdote. I el a drenta paden i a kai sinta serka e ofisialnan pa mira kon ta bai para. Awor e saserdotenan prinsipal i henter e konsilio tabata purba haña testimonio falsu kontra Hesus pa nan por a laga mat'é. Ma nan no por a haña nada, maske ku hopi testigu falsu a presentá. Ma despues dos a presentá i a bisa, E hòmber aki a bisa, Ami por destruí e tèmpel di Dios i lant'é bèk den tres dia. E ora ei, E suma saserdote a lanta para i a puntr'é, Bo no ta kontestá nada? Ta kiko e hòmbernan aki ta testifiká kontra bo? Ma Hesus a keda ketu. I e suma saserdote a bis'é, Mi ta ordená bo bou di huramentu pa den nòmber di e Dios bibu bo bisa nos si ta abo ta e Kristu, e Yu di Dios. Hesus a bis'é, Bo mes a bisa esei. Sinembargo, mi ta bisa boso, for di awor boso lo mira e Yu di hende sintá na man drechi di e Todopoderoso i biniendo riba e nubianan di shelu. E ora ei e suma saserdote a sker su pañanan, bisando, El a blasfemá! Pakiko nos tin mester di mas testigu? Mira, awor boso a tende e blasfemia. Kiko boso ta pensa? Nan a kontestá i a bisa, E meresé morto. E ora ei nan a skupi den su kara i a dal-e ku moketa. E otronan a boft'é i a bisa, Abo, Kristu, profetisá na nos, ta ken ta esun ku a dal bo? Pedro ta ninga Hesus. Awor Pedro tabata sintá pafó riba plenchi, i un sirbidó muhé a yega serka dje i a bisa, Abo tambe tabata huntu ku Hesus e galileo. Ma el a ninga esaki dilanti di nan tur, bisando, Mi no sa di kiko bo ta papia. I ora ku el a sali bai na entrada di e porta, un otro sirbidó muhé a mir'é i a bisa esnan ku tabata einan, E hòmber aki tabata huntu ku Hesus di Názarèt. I el a bolbe ninga esaki ku un huramentu, bisando, Mi no konosé e hòmber. I un ratu despues, esnan ku tabata pará aserka a bin i a bisa Pedro, Siguramente abo tambe ta un di nan, pasobra bo manera di papia ta reda bo. E ora ei el a kuminsá maldishoná i hura, bisando, Mi no konosé e hòmber! I mesora un gai a kanta, i Pedro a kòrda e palabra ku Hesus a bisa, Promé ku un gai kanta, lo bo ningá mi tres bia. I el a sali bai pafó i a yora amargamente.